Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E kaukauwa tiko na veitalanoa ka vakayacora na UN kei na lawalawa na Al Nusra Front ena nodra sereki na 45 na sotia ni Viti ka ra tauri vakavesu tiko ena gauna oqo. Ena mataka edaidai e sa mai solia kina na ilawalawa e tolu na veitikina ka dodonu me na sotava na UN. Vakadeitaka o Tikoitoga ni sega ni se kilai na vanua era maroroi tiko kina na lewe 45 na sotia ni Viti, ia era bulabula vinaka kece tiko. A mai vakayacori ena valenilotu ena Centenary e Suva e dua na aua ni masumasu me baleti ira na lewe 45 na sotia ka ra tauri tiko vakavesu ena gauna oqo mai Siria. Era osota yani na valenilotu na lewe ni vanua ena vuku ni masumasu ena nodra duavata kei ira na veivuvale ka ra lako curuma tiko na gauna dredre oqo. Tukuna na peresitedi ni lotu o Nai Talatala Tevita Nawadra ni duavata tiko na lotu kei na matavuvale ena nodra masulaki kei na nodra vukei. Era sa tekivu veigoleyaki yani ki na veiyanuyanu ena veiyasai Viti e lima na waqa ka rau sana tiko na veva ni veidigidigi vei ira na lewe ni vanua ka ra veidigidigi ena meli se na pre-polling. Era salavata kei na veva ni veidigidigi na vakailesilesi mai na valenivolavola ni veidigidigi. Vakadeitaka na kena iliuliu o Mohammed Saneem ni ra na tiko na veitimi eso mai Lau, Yatu Lomaiviti kei na veivanua eso mai Kadavu. Ena tekivutaki tiko ni mataka na veidigidigi na pre-polling ka na rua tiko na siga na kena balavu. Ki na qito, ena sega ni tovolea na isoqosoqo ni rakavi unioni mai Nadroga na nodratou vagalalataki e tolu na dauqito ka ratou sa vakarautaki tiko ena timi ni Viti ena gauna oqo. Tukuna na peresitedi ni soqosoqo o Tiko Matawalu ni ra sa tiko eso na cauravou vinaka ka rawa tale ga ni ra veisosomitaki. Ena taqomaka tiko na timi ni Nadroga na bilo ni sotasota ni HFC Farebrother Trophy mai vua na timi ni Northland ka bolebole tiko ena siga Vakarauwai oqo. Sa mai cava kei ira na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Au kaya vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere.